حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد. گلی خشک برا البراهیه هیویا مش خدای تعالی اوه رب العالمین مو دی بابت مو کس سوکارت مو هر کس که حق سرمه بیت ام دعا بو بکی یا ربی تو هم یاش اهل رحمه خو حسب بکی یا ربی بلا و مصیبت و نخوشیت و دنیای و قیامت تو شریکامه دیر بخی یا ربی هر کس که توشی نسخیه که آن بلایه که آن مصیبت که ببوید یا ربی تو بزیترین وقت شفای و سلامتیه و بلای شریکاوی دیر بخه یا ربی هر کسی که توشی گناه و معصیت که ببیتن یا ربی تو توبه و استغفار پرسقوی بی که تبزفری و سرک راس یا ربی تو گنج و تولاز و لاویت ما کچو کرت ما پارێزی شڕێکت خەلەت و گوناه و معصیەتە بەرێوام دەیە باشێ و قەنجیە یا ربی تو مەهەمیا سەرڕێکا ئیمانێ ڕاگیری و دنیای داود قیامەتێدا ئەم مفاجێ بکەین. گەلی خشک برا خطبا چوویدا ما بحث في آياتي كر سورة النحل دا خدي تعالى وقت بيجيت من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. خدي تعالى ديار كتد في آياتي دا وكي ما قلت هر كسكي عمل صالح، عمل صالح جي ما قلت نبس أو تنفيجي وروجي وزكاة وحج بكي أو فرض تفيت أم هر بكين بس او بتنی کافی نینن. ما گوتی هر تشتکی باش و جوان خود تعالی و پیغمبری حجی کری او اخلاق و او روش او همی عمل صالحه تعامل مل گل ایکو دو عمل صالحه تو او جهه تو دوش تو تدا شول کی شولی خوب درستایی انجام بده او عمل صالحه و معنا برفره انسان ور بگریت عمل صالح خود تعالی بيجيتن فلنحيينه حياة طيبة جيانك خوش دي كين ولا نجزينهم أجرهم بأحسن ما يعملون. هرهوصا خد تعالى بيشتمه ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. خد تعالى أو كس طاعته خد تعالى وبيغمبري كتن وكي أف معنا برفره أو بريني كما قلتي أو دلقل پیغمبرا بن و دلقل إنسانت رازقو صديقا بن أوت أتباعت پیغمبرا بن و شهيدا و إنسانت قنجو چاك و صالح بن وحسن أولئك رفيقا و أه أو هفال يدباشن. هرهوصا ما پیچک بحثی هندی کر بالمقابل برانبری اف جیانا خوش جیانا کا نخوش جیا هی بو او کسی دیفوان فرمودانه چیت وكي خود تعالى بيجيتن الصورة طه دا فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى. أو كسل ديف هدايتي أو ريكا خدي تعالى بما هنارتي أو قرآن بما هنارتي أو پیغمبري بما هنارتي أو الديف ريكي بچيتن. Fela yedillu wela yeşqa. Ne rêk ne rêkê berze dibîtin, çi ku rêka girtî dizanît yê dîv kîş rêkê de çît û nexweşiyê jî nabînîtin. Bes bil muqabil wemen e'rada an zikrî fe inne lehu me'îşeten danka. Ew kesê pişta xwe dide te ew menhecê Xwedê Teala danandî fe inne lehu me'îşeten danka dî jiyaneka nexweş û te'l û tengav dê hebît we nehşuruhu yewmel qiyameti e'ma û roja qiyametê jî dê yê tarî bî çiku dinyayê de yê tarî bû. Çavê wî tarî bûn, rêka dirist nedît, dê li wêrê jî yê çav tarî bîtin. Ji ji ber hindî gelî xişk û bira me got jî însan geleka xelet e. Xweşiya jiyanê bi maddiyata ve girêdet. Bi serwet û saman û xweşî û lezetê dinyayê de girêdet. Çiku esil tê de însan yê hatiye di vê dinyayê de têsteke, îmtîhaneke, Lînebluwehum eyyuhum ehsenu amela. Însan yê hatiye di vê dinyayê de îxtîbar e û îmtîhan e. Vêca ji ber hindê sehkê pêxember xweştivîtirîn kes e bo Rebbil Alemînî. Li gel hindê tu sehkê jiyana wî çend nexweşî, çend tengavî, çend zehmet, çend binemala wî li pêş çavêt wî hatine kuştin û mirin. Yanî ew bela û musîbetê û feqîriya pêxemberî dîtî, zikê birsî, yanî ew jiyan xir ewa dîtî pêxemberî eleyhîsselatu wesselam bes ew seadet û ew xweşî ewa pêxemberî hey dinyayê xirekê nebûye. Ji ber hindî geleka xelet e însan xweşî û lezzet û seadetê bi madî ve girêdet. Ji ber hindî însan tivê sehketê seadet wextê Xwedê Teala behsê wê diketin ya dikîrê de. Gelek cara însan eger yê hekîm nebîtin ha di teserrufatê xwe de, silûkê xwe de, bi zanî çawa teamulê li gel arîşe û nexweşe dê tûşî gelek bela û misîbeta bît. Wextê Xwedê Teala wê hîkmetê didete te, wî aqilî didete te, Fedlekî gelekê mezin ê dayê te îhtîmale geleka ew tişt nebît. Wextê razîbûnek, rîza, sekînet te hebîtin, te mirtah bî, hizr û bîrê te mirtah in, tu çi wez'e da bî, tu yê mirtah î, te qenaete hey ku Xaliqekê hey ageş hemî tişta ya hey, gelek xelkî ew qenaete nîne, gelek xelkî ew Razîbûn bi ew tiştê Xwedê Teala nîne. Tişteke Xwedê Tealayê daye te geleka nîne. Bêje ew îmana te hey, ew bîr û bawerê te heyne bi Xaliqê xwe, bi Pêxemberê xwe, bi kitaba xwe gelek xelkî nîne. Eve hemî nîmet in Xwedê Tealayê dayne me. Eve hemî tişt in Xwedê Tealayê dayne me, nedayne gelekê dîtir. Vêca ji ber hindê wextê însan sehkete ew tiştê Rebbil Alemînî dayne te beramberî Ew jiyana tu dibey, ah eve ye. Felenuhyiyennehu heyaten teyyibe yanî ew tiştê te hey tu gelekê pêxweşî û yê mirtahî di wê jiyanê de. Hindî te hebît, heger tu her hewl bidey û sîraa te li gel dinyayê pitirtir te hebît û tu yê di qeleqê de manewê tu yê mirtah nînî. Bila te gelek pare hebin, bila te gelek serwet û saman hebin, bila te gelek esker û ceyş hebin, bila te gelek emrê te te çi divêtin bêjî dê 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 bi cih be cihê te tu wê gavkê de. Bes eger ew tirs û ew sehm û ew ew tişt hemî gava dilê te de bîtin, ew sira û ew nî mena tu neyê mirtahî. Mena heyat teyîbe te nîne. Tu yê di qeleqê de hemî gava. Aha ji hindê gelî xişk û bira, seadet ne bes it maddiyata de ye, belkî seadet it hindê ye ew tiştê te hey tu xweşiyê û lezzetê pê bibey. Û ji ber hindê Xwedê Teala di gelek ayeta de van menawa Gelek carat în te bîra me. Aha ji ber hindê ti ayeteka dî de Suret-el Cathiye de Xwedê Teala her wisa. Yanî mena wê daîmen ey bisilman hizra xwe û hindê bike. Te çi hedef di jiyanê de heye? Tu ji ber çi di vê dinyayê de ye? Eger tu bizanî dê jiyana te xweş bît. Bes eger tu nezanî jiyana te dê geleka nexweş bît. Aha ji ber hindê Xwedê Teala Suret-el Cathiye de careka dî bîra me û wî hedefî tînî. Di bîra me û wî tiştî tînî tinka însan tivê çawa hizra xwe û tişta biket. Ji ber hindê Rebbil Alemîn bêjîtin, Em hesibellezîne icterahus-seyyiati en nec'alehum kellezîne amenû ve amilus-salihati sewaen mehyahum ve mematuhum sa'a ma yehkumun. Xwedê Teala dibêjîtin, Em hesibellezîne icterahus-seyyiat en nec'alehum kellezîne amenû ve amilus-salihat. Ew kî dihêz ew kesê xirabiyê diket. Vêca xirabî bi wê mena berfireh, eger tu çûlî dabî tu çûlê xwe de xiyanetê bikey. Eger tu li gel jinka xwe, li gel eyalê xwe xiyanetê bikey. Eger ew jinik li gel zelamê xwe, li gel eyalê xwe xiyanetê biket. Eger ew eyal, ew zarok, ew kiç û kur ew ê di malê de xiyanetê li gel malê bikin. Yanî her tiştekê tu bikey, her teserrufek û her silûkekê tu bikey ku seyîe bît, xirabî bît, zerer bît. Ce çi komelgeh jê bibînît, ew xêzan û ew mal jê bibînîtin. An ma beyna te û Xwedê te de bît ku Xwedê Teala emrekê li te kirî tu wî emrî cih be cih neînî. Xwedê Teala dibêjit ew çi hisêb ken? Ew kesê wan guneha diket û wan xeletiya diket û wan mesiyeta diket dê wekî wî bît ew ê îman û bîr û bawer înandî û kiryarêd qenc û çak û salih û baş diketin wekî êk nabin. Sewaun mehyahum we mematehum jiyana wan û mirina wan wekî êk nabîtin. Ji ber hindê sehkê ew kesê bîr û bawer nebî jiyana wî xira di qeleqê de. Wextê tu li xweşiyê digerhî, li seadetê digerhî, li bênfirehiyê digerhî ku mêşkê te yê mirtah bîtin, qeleq te nebîtin, hedef û gola te jiyanê de çi ye? Jiyanê di vê cinyanê de ku tu li ser vî riyê erdî de hedef û gola te çi ye? Eger însan hisêb diketin, jiyana wî ya bi maddeyî ve girêdaye, here sehkê ev dewlemende wextê digihîtin û hind para kom diketin û qesr û qusûr her tiştê divê tiyê hey. Boçî dîmahîka wî dê çîtin întîharê ket, dê xwe kujîtin û jiyana wî dê ya bê mena bîtin. Çiku negiheştiye wî egerê ka Xwedê Teala bo çî xulqiyet kiriye. Egera wî û bûna wî di vê dinyayê de bo çi ye? Aha ji ber hindê wextê tu li dîv hedefekî û golekê gelekê Kurd, armanca te geleka kurd bît, dê tûşî wê musîbetê bî. Qeleq dê te hebît, dê ew nexweşî hemî te hebin. Bes eger gola te geleka berfireh bît û geleka dîr bîtin, ah jiyana te dê geleka xweş bîtin. Ji ber hindê Xwedê Teala vê pisyarê ji me diketin û dibêjte me hizra xwe tê de bike, Efehesibtum ennema xeleqnakum ebetha, erê tu çi hizir dikey? Min ji qesta hîn xulqiyet kirîne. Rebbil Alemîn vê pirsiyarê ji min û te diket. Bijî tu çi hizir key ey ebdê min? Yanî tu ji qesta di vê dinyayê de yî? Ew kesê di vê dinyayê de egerek û sebebekê hey lewa yê di vê dinyayê de. Ji ber hindê Xwedê Teala ve Suretul Mumin, Suretul Qiyame de Xwedê Teala çi bê? Eyehsebul insanu en yutrake suda? Erê çi hizir kete fi însan e? Hema hosa hatî û dê çîtin û dê bîte ax û muntehî bît, an wekî hindek hizirê diken ev dike çiku ilim û teknolojiya wesa ya pêşkeftî neşêt înkara wicûda Xaliqî biket û neşêt bêjêt Xaliq nîne. Îna dê bêjê wella Xaliqî em ê xulqiyet kirîn Rebbil Alemînî em ê çê kirîn û em ê hêlayn. Xwedê Teala te nahêlît. Haşa lillah Xwedê Teala te ji qesda çêket. Kabrayek însan e ku Xwedê Teala yê xulqiyet kirî û eqlê dayê wextê tiştekî çêdiket bo egerekî çêdiket. Ev telefone bo hindek egera Xwedê evê evê çêkirî bo me ya çêkirî. Ev avahiye eva evê em tê de bo egerekê ya hatiye çêkirin. Ev kehrebe bo egerekê, ev înternete, ev sosyal medya eva em hemî bo hindek egera yê hatîne kirinê ku xizmetê bête kirinê û însan mifay jê bibînîtin. Erê tu tesewurê dikey Xwedê Teala ev kewnê hosa berfireh û ev mexlûqê hosa û ev eqle û ev îmkaniyate daynê bi belaş xulqiyet kiriye, bê eger, bê sebeb, bê hedef, bê gol, bê armanc? Haşa lillah! Çawa ev hizre însan derheqê Xaliqê xwe de diket? Ev tişte hemî dinyayê de bê eger nehatîne bi egeriyê dihatîn û ev însane tişta bê eger naket illa egerek û sebebek û û karek pê hebîtin. Çawa Xaliq evî însanî çêketin bê mentiq û eqil teqebulê naketin vêca ji ber hindê divêt însan sehketê hedefa ji hemiya mestir, armanca ji hemiya mestir, gola ji hemiya mestir divêt însanê bisilman û bîrûbawer hebîtin da qenaet bi hemî tişta hebîtin. Eger ew gul li pêş çavê te bît, hemî hemî jiyana te dê qenaet te hebîtin. Dê mirtah bî. Jiyaneka xweş dê bey. Wekî di van ayetê di berî nîke me gotî. Bes eger ew te nebît, gel hedefa te ya kurd bît, hedefa te mal bîtin û mal geheşte destê te de, xilas, tu geheştî hedefa xwe, tu ji wê rê ve nizanî dê çi key. Jineka can bît, jineka can bi rizqê te hat, ji wê rê ve çi tiştê dîtin ne, qesreka can, siyareka ka çi tişt e. Te hedef û gul te hebît, eyal bît, zurriyet bît, ka çi tişt bît, sulte bîtin û desthelat bît, kete tlepê te de piştî hingê tu nizanî dê çi key. Bes Xwedê Teala sehkê çi hedef dan te ber singê îmandarî. Însanê bîr û bawer Xwedê Teala çi dibêjtê? Di Sûret Tewbe de ayeta 72 Xwedê Teala çi dibêjîtin? وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ورضوان من الله أكبر. سحكي خدي تعالى وعد وعد خدي تعالى سوز یا ئیماندارە ئیماندارە ژن بیت نێر بیتن ژن بیت زەڵام بیتن کچ بیت کوڕ بیت. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار. Xwedê Teala beheşt da dê bi rizqê wan biket we mesakine teyyibe û cihêt xweş fî cennatî edn bilindtirîn beheşt Xwedê Teala dê bi rizqê wan ket bes yê ji hemiya meztir çi ye? We ridwanun minallahi ekber. Meztirîn tişt, meztirîn hedef divê te hebî razîbûna Xwedê Teala ye. Eger em di jiyana xwe de her kiryareka ez bikem, wextê ez çime şûlê xwe, razîbûna Xwedê Teala di vî şûlî de heye an ne? Eger hebît bikem, eger nebît nakem. Ev tiştê ez dikem erê baş e an xirab e? Razîbûna Xwedê Teala tê de heye an ne? Eger razîbûna Xwedê Teala heye dê kem, eger nebît nakem. Ev ye we ridwanun minallahi ekber. Her tiştekî ez dikem, axiftina ji devê min derkevît, razîbûna Xwedê Teala di vê axiftinê de heye an ne? Eger hebît bikem, eger nebît nekem. Wê gavkê xelk hemî dê jiyaneka xweş û rehet û bextewer dê bet. Xelk xedir û xiyanetê li kesê neket, xelk diziyê naket, xelk zulmê naket, xelk tehdayê naket. Dê felenuhyiyennehu heyatan teyyibe. Ew jî dê jiyaneka xweş û ew xelk û ew komelgeh jî dê jiyaneka xweş betin. Bes eger we neketin, Çiku ew gol li ber çavê twî nîne. Mal e, dinya ye, sulte ye, dê kuştinê ket, dê diziyê ket, dê hemî tişta ket. Jiyana xwe jî dê te'l ket, dê jiyana rex û dûrê xwe jî te'l ketin û nexweş ketin. Sebeb û eger çi ye? Ew e ku ev menhece evê Xwedê Teala fire kirî dîv da çîtin an ne. Eger ew hedefa mezin ew e Xwedê Teala di Quranê de bo me diyar kirî, Ve ridwanun minallahi ekber, ew hedefe li ber çavê me bîtin, Çi nexweşiyê tu dinyayê de nabe û di qiyametê de jî tu nabe. Jî xweşiya dinyayê û qiyametê de dê destê te ve hête kirin. Bes eger ew nebîtin, ew hedef nebîtin, çi bi hête destê te de, tu mirtah nabî. Jiyana te ya xweş nabî. Rehetiyê tu di jiyana xwe de nabey çiku hedefa te ya berze ye. Di dinyayê de tu geheştiyê, xilas, an tu negeheştiyê dê hewl dey bi hemî şêwe bigihiyê, dirist bît dirist nebît, meşrû bît meşrû nebît, helal bît heram bît te bes bigihiyê wê hedefê. Aha ji ber hindê jiyaneka nexweş dê bey. Jiyaneka te'l dê bey. Jiyaneka pir qehr û xem û xiyal dê bey. Aha ji ber hindê Xwedê Teala bo me diyar ketin ku eger û sebebê jiyana xweş di dinyayê de û di qiyametê de dê çi bîtin. Bije ji ber hindê gelê xwişk û bira em qerarê dideyn jiyana me ya xweş bîtin an ne. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêje, Ve men e'rad an zikrî fe inne lehu me'îşeten denka. Ew denek el eyş, jiyana nexweş, jiyana teng, çiku hedefa me, gola me di jiyanê de ya diyar nîne. Ya berz e an hedefeka geleka biçîk e, geleka kurt e û min divêt ez bigihme wê hedefê ez na sehkême ew rêkê di pêdigihne ka dirist in an ne. Ji ber hindê gelî xişk û bira Xwedê Teala Quranê de bo me diyar ketin gelek şilove diketin. Di Sûret Yûnis de dibêje bel kezzebû bima lem yuhîtû bi'ilmih we lemma ye'tihim te'wîluh. Dibêjit bel kezzebû bima lem yuhîtû bi'ilmih. Yanî hindek zanînê teyîn. Eger însan Eqlê wî hind berfireh nebît û tê negiheştibî çi ye? Welemma ye'lemu tewîlih, mufessira çi gotî? Welemma ye'tîhim tewîluh, gotî kîşke ew e, heke qeble en ye'tiyehumul we'du wel we'îd. Ew we'd û we'îdê di Xwedê Teala danayîn, beheşt û cehnem, ku ew kesê dîf rêka Xwedê Teala da biçîtin beheşt e û ew kesê dîf rêka guneh û me'siyeta biçît wel'iyadu billah Xwedê Teala me hemiya biparêzî cehnem e. Ah ew heke hat işnî dê zanît û golê min dinyayê de çi bû? Armanca min dinyayê de çi bû? Ez ji ber çi jiyam? Işnî dê pêşeman bî. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêjî tu ne dinyayê de li xwe tengav ke ne li qiyametê. Eger te vêt evî tiştî bike dê gihiye wî hedefê ew ê Xwedê Teala bo te danandî. Vêca ji ber hindê gelî xişkibira gelek geleka fer e. Fehma sehaba bû vê Quranê aha vê şêweyî bû. Ji ber hindê dinya li def wan muşkîle nebû, arîşe nebû. Hindî yanî êkê wekî Ebû Bekirî wextî berî wefata wî tûşî nesaxiya mirinê bû, îna gotê ya Ebû Bekir da bo te dixtorî bînîn, da îlaca te biket, sehketê ka êşa te çi ye? Gotî la teda'u liyet-tebîb we de'ûnî me'el-hebîb. Gotî ne wextê çi îlaca ye û çi dixtora ye, min pêlin gel xweştiviyê min li gel Rebbil Alemînê, ez dê beref wêrê veçim. Wextê Bîlal ketiye sekeratê di mirinê de, Bo wî xweş bû, çunku tiştek kir bû armanca wî di vê jiyanê de razîbûna Xwedê Teala bû. Ne di mal û zînet û xweşiyê dinyayê de bûn. Ji ber hindê çi digot? Wextê tûşî ser gotî Xeden nelqel ehibbe Muhammeden we sahbe. Sibehî dê gihîne Xwedê Teala û pêxemberî, dê hevalê xwe û dostê xwe li beheştê de bînin. Heve bû çunku hedefa wan jiyanê de razîbûna Xwedê Teala bû. Ji ji ber hindê dinyayê de jî. Ew tiştê hey xweşî pê dibir û di qiyametê jî de dê xweşiyê ber. Bes eger jiyana me xir mehsûr bî di dinyayê de dê tûşî bela û misîbeta bî. Ji ber hindê Se'd ibn Rebî wextê di şerê Uhudê de elmuhim birîndar bî sehketê bisilmanî şikestin, di rawestît û di dîfa'ê diketin heta dibêjin gelek birîndar birîn dikevne di leşê wî de û beramberî wî esê sehketê gelek bisilman rî niştine xwarê hindek revîn Pêxember aleyhîsselatu wesselam îşae derket ku hate ewêdî hate kuştin. Muhim piştî şert rawestît Pêxember aleyhîsselatu wesselam êkî firê diket bêjtê here sehkê Unzur Se'd ibn Rebî hel huwe minel ehya em minel emwat. Muhim çî sehkê tê Se'd yê ketî gelek birîndarê birînê leşê wî de dibêjtê Pêxemberî silavê li te kiriye gotiye ka tu işkîşkayî tu ji mirovê saxî yanî yanî birînê te dihêne dermankirin an tu yê gehiştiye heddekî ewê dî. Îne ev mirove dibêjîtin wellahî silavên min bigihîne Pêxemberê Xwedê Teala û bêjê Se'd ji miriya ye ez ez narabim ji van birîna yanî însan xwe dihesiyet wextê ewê dîtiye dibê dibêjîtin silavên min bigihîne Pêxemberî û bêjê te ew nama tu pê hatî te gihande me û ez dibêjime hewe. Çi uzir hewe li dev Xwedê Teala nîne eger hîn bihêlin destek an zerarekê bigihîte wî pêxemberê ewê Xwedê Teala bo me hinartî. Ev vî mefhûmî seh kire jiyanê. Çiku îlaqeta wî û û armanca wî di dinyayê de ne serkeftin bû, ne destxelat bû, ne sulta bû, ne pare bû, ne qesr û qusîr bûn. Armanca wî divê jiyan razîbûna Xwedê Teala. Madem ev rêke ye razîbûna Xwedê Teala ya tê de, ez û tu jî divê sehkeynê. Razîbûna Xwedê Teala di vî wextî û vî demê em tê de dê bi çi bîtin? Ez çi bikem dê Xwedê Teala ji min razî bîtin, ez wê rêkê re biçim, dê jiyaneka xweş û rehet û bextewer bim. Ji ber hindî hîvî û umîdêt me hemiya ew in. Em em pisyarê ji Xwedê Teala bikeyn û daxwazê ji Rebbilalemînî bikeyn. Rebbilalemîn çavêt me veket û dilê me dilêt me veketin. Ew tiştê Xwedê Teala pê razbî pê razî bîtin bi rizqê me biket, me ji guneh û mesiyeta dîr bêxit, zurriyeta me biparêzîtin ser rêka rast. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullahe lî we lekum festexfirûh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فأخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم ابعد عنا هذا الوباء والبلاء وعن, عن, وعن جميع الإنسانية يا رب العالمين اللهم ارحم موتانا برحمتك الواسعة يا رب العالمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. İnşallah bes berî nivêjê me jinkek ya emrê Xwedê kirî dê veşîrîn piştî xwe dibê her kesekê mical hebît bête wê de inşallah Xwedê xêr e saetêk. We have a sister, she passed away. We will go to the graveyard at 1 p.m. We will pray Salatul Janaza there. Inshallah, anyone has time, he can come, inshallah, and he will get reward as the Prophet, peace be upon him, he mentioned that. May Allah subhanahu wa ta'ala bless her soul and forgive her. استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام السلام تبارك وتعالى. Gelê xişk û bira inşallah Rabbil Alemin taat û îbadetê tu we qebîl biketin. Wekî me gotî jinkeka emrê Xwedê kirî vêca di saetê yek dê veşêrin. Herçiyê mecal hebîtin bihête wê inşallah Xwedê Teala xêra wî bivêsît. Today we have a sister she passed away. Her burial will be after the Friday prayer at 1 p.m. at Salahuddin Center graveyard. Please make dua for her and anyone have a time to attend. May Allah subhanahu wa ta'ala inshallah bless him. Her hosa please follow the health department regulation because you see this virus is going up again, and inshallah try to be make space between you and your friend when you go outside from the masjid. When you enter, make sure anyone has anything that it should show up that he has this virus, inshallah just be far away from, try to isolate yourself from it. Her kesekî بزانیت مثلا مال دا آن را خود دوره توی اف ایشه بیت هندی بشیتن، یعنی مسافت پلتت ما چکو ایش یا بلاوت بیته و جارکادی یا زیدت بیته و یعنی انشالله ماسک بلا همیگا و البرده و مروی بیتن مروف هول بدتن هر 6 فیتک ما بیناته و حوالته دا بندا اف نخوشیه پیشکی حتی ویوتر بلکه خود تعالی دیب که تر وصا مزگفته خوش بینه که خود تعالی برکت به اختت مال و عیالت و. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala inshallah bless you and your family.